Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын ӝытонмы, студиын Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Туннэ берпуметӥ нунал ваньбур понна выт тырыны. Та дырлы шаерамы кулэезлэсь ог 70 процент налог люкамын. Кузебай Герд нимо гимназилы 25 ар. Со удмурт кылэз дышетонъя но утёнъя валтӥсь дышетсконни луэ. Воткинскысь калык театр егитъёслэн «Театральное Поволжье» фестивалязы кыкетӥ инты басьтӥз. Сюрслэсь трос куараос люказы «Арлэн кырӟанэз» конкурсын вормисьёс. Вожвылъяськонлэн йылпумъян концертэз ортчиз. Туннэ берпуметӥ нунал ваньбур понна выт тырыны, ивортэ элькунысь налогъя инспекци. Налог бичаське 2018-тӥ арлы машина, корка, музъем но мукет та выллем ваньбур понна. Ӵуказе нуналысен ини выт вӧзы пени мыноз ни, пусъё ӧнерчиос. Кӧня тыроно но кытчы, вазенгес вуиз гожтэтъёсын. Нош кин интернет пыр налоговой службалэн интернет-бамаз ас кабинетсэ усьтӥз, гожтэт отчы вуиз, пусъё инспекторъёс. Если по каким-либо причинам граждане не получили налоговое уведомление, а в собственности у них имеются объекты, и они не являются льготной категорией граждан, они могут обратиться в налоговый орган для получения повторно налогового уведомления. Та дырлы шаерамы улӥсьёсын бичамын ни 1 миллиард но 200 миллион манет. Кулэезлэсь со ог 70 процент котырын. Кайта Удмуртия гурт удысын поттэм ваньбурзэ палэнэ тросэнгес келяны кутскоз. Экспорт кык поллы йылоз. Мынӥсь арын элькунмы Владимир Путинэн кичӧлтэм «Экспорт продукции» АПК йӧскалык проект борды итӥськиз. Туннэлы гурт удысын поттэм ваньбур 2,5 миллион доллар тыр кунгож сьӧры вузамын. Вуоно арын экспортъя лыдпусъёс 5 миллион долларлэсь но ятыр луыны кулэ. Та дыре агропром удысысь 14 эштосъёс экспортёръёс луо, соос радэ эшшо куатез сюрыны быгатозы. Огазеяськонъёс йӧллэсь лэсьтэм сиён-юон, тылобурдо сӥльлэсь продукци, рапс вӧй, мертчан, чечы, вегенсъёс поттон бордын тыршо. Соин ӵош али элькунын гурт удысъя экспорт кооператив кылдытонъя юан эскериське. Федераци Кенешын эскеризы нечерноземъез азинтон но етӥн будэтонэз улӟытон ужпумъёсы. Ужрадэ пыриськиз гурт возёсъя элькун министр Ольга Абрамова. Солэн верамезъя, удысын югдур капчи ӧвӧл. Берло вить ар ӵоже шаерысьтымы етӥн будэтонэн вырись 12 предприятиос пӧлысь куатез быриз. Бусыоссэс кулэстӥзы мукетъёсыз но. Нош мугъёс трос: куазь люкетэ, возёсъёс вузан интылы ёрмо, техника вужмемын, нош выльдыны луонлыкъёс ӧвӧл. Туэ но зоръёсын сэрен элькунамы вань кизем бусыос пӧлысь ӝынызэ гинэ утялтыны быгатӥзы. Озьы ке но, кунамы кизиськись етӥн пӧлысь дасэтӥ люкетэз Удмуртилэн луэ. Удысэз азинтонъя шаермылэн аслаз ӵектонъёсыз вань. Со сярысь Федераци Кенешын ивортӥз министр. Кылсярысь, куазьлы тупась выль сортъёс кулэ. Кутсконо селекциен вырыны, выль техника тӥрлык но технологиос кылдытоно. Соосты поттон вылысь грант люкылоно. Ольга Абрамова озьы ик пусйиз, етӥн будэтӥсь предприятиосты ӝутонъя нимысьтыз программа кулэ шуыса. Мултэс уз луы субсидиосын юрттон но. Субсиди кулэезъя висъяськиз ке, выльдӥськыны но луоз. Ижкарын сӧсыръёс куспын тямыс номинациосъя вожвылъяськон азьланьтӥське. Йылпумъянъёсты ӵуказе инвалидъёслэн калык куспо нуналазы вералозы. Тодады вайто, сӧсыръёс куспын нырысетӥосыз элькун ӵошатсконъёс калык куспо «Парадельфи» ӵошатсконъёсты азьланьто. Соос шаерамы кылем арын ортчизы. Туэ 400-лэсь трос мылкыд карисьёс пырисько элькун вожвылъяськонэ. Шутэтскон дырез радъян, уже интыяськон, льготаос — та юанъёс тужгес но сюлмаськыто сӧсыръёсты. «Доступная среда» программаез улонэ пыӵатыны азьвыл аръёсы тросгес уксё федерал коньдэтысь вуэ ке вал, табере тросгес уксё висъя элькун. Кылем арын, кылсярысь, 52 миллион манет вал. Тодмотэм ожгарчилэн но атыкай музъемлэн геройёсызлэн нуналъёссылы сӥземын вал Кун Кенешын ортчем кунлык урок. Ужрадэ ӧтемын вал школьникъёс, студентъёс. Та кык нуналъёсты толсурлэн нырысетӥ нуналъёсаз пусйиськом. Кызьы шуиз Кун Кенешлэн тӧроез Алексей Прасолов, азьвылзэ сярысь тодэ ваёнъёс ӧз ке луэ, азьланез но уз луы. Соин ик Быдӟым Атыкай ож сярысь будӥсь пиналъёс одно тодыны кулэ. Тулыспалэ мытэмын вал «Дорогой памяти к Победе» нимо проект. Сӥземын со Вормонлэн 75 ар тырмонэзлы. Ортчытэмын трос ужрадъёс. Туннэ урокын поисковикъёс бырем ожгарчиослэсь шедьтэм медальонъёссэс чыжы-выжыоссылы сётӥзы. Таяз арын поисковикъёс Смоленской области шедьтӥзы сизьым медальон, со пушкысь куатьсэ лыдӟизы. Куинь родственникъёссэс уже шедьтӥллям ини, уже сётӥллям ини именной вещи, кызьы шуод, и медальонъёсыз. Кирилл Плотников гужем долг огазеяськонэн ӟеч уж лэсьтонзэ азьланьтыны малпа. Эшъёсыныз ӵош соос Ленинград улосын ужалозы, бырем ожгарчиос сярысь ивортонъёс утчалозы. Удмурт кылэз дышетонъя но утёнъя валтӥсь дышетсконни, озьы шуыны луэ Кузебай Герд нимо гимназия сярысь. 25 ар куспын со инъёссэ кужмоятӥз. Гимназилэсь юбилейзэ пусйизы Ижкарын. Пиналъёсты, дышетӥсьёсты, визьнодасьёсты, анай-атайёсты ӟечкылазы вылӥ кивалтӥсьёс. Пыр-почгес Светлана Добрякова. «Шулдыр ӝыт» ансамбльысь артисткаос Наталья Ушакова но Эльвира Панченко бадӟым концертлы дасясько. Кузебай Герд нимо гимназилы 25 ар тырмонэзлы сӥзем концертлы. Нош бадӟым соин нылъёс кыкназы но гимназиын дышетскизы. Наталья Ушакова вал нырысетӥ выпускница. Гимназиын именно мон тодӥ, мар со удмурт кыл, мон дышетӥ та кылэз, яратӥ та кылэз, и азьланяз но, али но ужын мыным со туж-туж юрттэ. Вот. И, конечно, гимназия сётӥз мыным зэмос эшъёсме. Малы ке шуоно, вот али милям вань компания, ми эшъяськиськом, милям уже нылпиосмы эшъясько. И вот со понна гимназилы туж бадӟым тау. Пумтэм-йылтэм чузъяськись тау карон кылъёсты кылзэ туннэ гимназилэн нырысетӥ кивалтӥсез Ольга Шилова. Сое ӟечкылало кызьы дышетэм нылпиосыз, озьы ик кивалтӥсьёс. А эти цветы я хочу вручить Ольге Константиновне Шиловой. Улыса-улыса, малпаса-малпаса, мон кызьы сое вормиськем, дӥсьтонэ но тырмем, кужымы но тырмем, нюръяськыны ваньмыныз, шуод-а, мар-а. Но юрттӥсьёс но вал туж, валазы монэ. Пыд йылэ султон нырысетӥ 10 аръёс шедизы нырысетӥ кивалтӥсьлы. Нош гимназилэн кын корт вылэ султон вакытыз тупаз Анжелика Михеевалы. Соку тодыны, вераны кутскизы гимназия сярысь, усьтӥськиз кыкетӥез нылпи сад, пӧртэм вожвылъяськонъёсын нырысетӥ бадӟым вормонъёс лыктӥзы. Кызьы шуиз Татьяна Ишматова, дышетсконнилэн шуг-секытъёсыз, сюлмаськонъёсыз, вормонъёсыз пыр люкаськиз ини быдэс история. Со герӟаськемын трос нимъёсын, ужрадъёсын. Мон ачим но ужай, одӥгез люкетыз, шуом, сюлэмылэн отын, и со отысь люкиськыны нокызьы уг быгаты, медаз но люкиськы, но со дыре ик мон юнме шорысь пиналъёсме но отчы сётӥ, мынам туж потэ вал со гимназия мед луоз сыӵе инты, кытын удмурт пиналъёсмы шӧдо асьсэзыз семья пушкын кадь. Нош семьяын кадь кусыпъёс кылдыто дышетӥсьёс но визьнодасьёс. Уноез соос ужрадын кивалтэтлэсь, министерствоослэсь данъетъёсын но тау каронъёсын пусъемын. Но со дышетӥсьёслы кӧня кариськыны уг сёты. Туннэ гимназиын 20-лэсь ятыр кружокъёс ужало. Пиналъёс кырӟало, экто, крезьгур инструментъёсын шудо. Усто азинске проектъёсъя уж, пиналъёслэн вань вормонъёссы. Кызьы шуэ гимназилэн кивалтӥсез, туннэозь вуэм гожлэсь улӥе лэськыны нокызьы уг яра. Тодон-валанъёсмы нылпиослэн эшшо но рос-просгес луыны кулэ, эшшо но тросгес олимпиадаосы пыриськыны, эшшо но тросгес конкурсъёсы пыриськыны, малы ке шуоно, со гимназилы гинэ кулэ ӧвӧл, со нылпилы но кулэ. Проектъёс со туж умой, малы ке шуоно, котькуд адямилэн улонэз со проект. Тон валаськод ке, ма карыны та улонын, тыныд улонын капчигес. Туннэ гимназилэн сыӵе вакытэз, 25 ар талэсь азьло мытэм бадӟым ӧрлы пичильтык йылпумъянъёс лэсьтон, озьы ик туннэ выль ужъёслы старт сётон вакыт. Быдэ вуон дыр ортчиз, вуиз дыр паськытаны. Светлана Добрякова, Александр Широбоков, «Иворъёс». Ижкарын удмурт блогеръёслы школа ужаны кутскиз. Ӵектос улсын пиналъёс блогинг удысын тодон-валанъёссэс будэтозы. Нырысетӥ пумиськон журналистикалы сӥземын вал. Сое мерлыко проектъёслэн авторзы Александр Бекузин нуиз. Вуоно блогеръёс 10 кузя люкаськизы. Ваньзы мерлыко вотэс бамъёсын азинтыны малпало ужзэс. Мон малпасько Ютубын но Контактын. Малы ке шуоно, соос самый развиваемый площадкаос, отын трос адямиос отчы пыро, а отын учко. Азьланяз блогеръёс видеокамераен ужаны но монтажлы дышетскозы. Бӧрысь школалэн тужгес но тунсыко люкетэз возьма, со СММ, контентэз мерлыко вотэс бамъёсын азинтон. Бесерман егитъёслэн огазеяськонзы кылдӥз. Солы кутскон сётӥзы Юкаменскын ортчем нырысетӥ улоскуспо фестивальын. Отын бадӟым саклык висъязы бесерман сям-йылолъёсты егитъёс пӧлы вӧлмытон ужпумъёслы. Нимысьтыз пусйизы пӧртэм ужан ӧръёсты, со интернет, школаос, шоръёзо ӧнеръя но вылӥ дышетсконниос. Огазеяськонлы ним но устав кылдытон бордын табере уж нуиське ини. Малпаськом, сыӵе объединение кулэ шуыса вал, и соос организоваться кариськизы, председательзэ но быръизы, председатель луиз Люба Караваева, Каменскойысь библиотекаын ужа. Ну, малпаськом, каллен-каллен соослэн тоже ужзы мынозы, егитъёс мед пырозы та уже. Егит пиналъёс, школаын дышетскись пиналъёс но, студентъёс но трос люкаськемын ни, адске ни, что соос тоже пӧламы. Воткинскысь калык театр егитъёслэн «Театральное Поволжье» фестивалязы кыкетӥ инты басьтӥз. Школа но студент театръёс куспын конкурсын Приволжск федерал округе пырись 14 улосъёсысь 28 коллективъёс пыриськизы. Вормисьёсты учкисьёс куаразэс сётыса но жюри шори вылысь быръизы. Яратоно актёръёссы понна 30 сюрс адями куаразэс сётӥз. Финалын Удмуртилэсь данзэ утизы калык творчествоя элькун юртысь «Радуга» нылпи балет но Воткинскысь «Юбилейный» культура дворецысь калык театр. Чапак со студент театр номинациын кыкетӥ инты басьтӥзы. Егитъёс «С любимыми не расставайтесь» спектакль возьматӥзы. Таяз толэзе Нижний Новгородын фестивальын вормисьёсты ӟечкылалозы ини. Соослы выль спектакль пуктыны грант сётозы. Асьмелэн театральное искусство Удмурт Элькунын азьланьтӥське, профессиональноез но, любительскоез но. Соин ик кыкетӥ инты быдэс Приволжский федеральный округын, со ӟеч инты, и мон малпасько, тани кин ӧз сюры со номинацие, и вормисьёс пушкы соослэн выль сыӵе мылкыдзы ӝуатӥськиз, чтобы азьланезлы дасяськыны. Сюрслэсь трос куараос люказы «Арлэн кырӟанэз» конкурсын вормисьёс. «Мынам Удмуртие» радио пыр чузъяськись тужгес усто кырӟанъёсты кылзӥсьёс ар ӵоже быръизы. Кин вормиз, таяз адӟытонамы. Тани та статуэткаос «Арлэн кырӟанэз» конкурсын вормисьёслы дасямын. Котькуд ар ми вожвылъяськонлы йылпумъянъёс лэсьтӥськом. Кыӵе кырӟанэз радио кылзӥсьёс тужгес но кельшытӥзы, яратӥзы, тодэмез потӥз уноезлэн. Аксион залын пуксён инты ӧй вал. Одӥгез сыӵе валтӥсез дунъет луэ ужзылы. Яратӥз-а калык, басьтӥз-а соослэсь, шуом, ужзэс сюлэмаз. Вот со сыӵе возьматӥсь, шуом, со мылкыдъёсты возьматӥсь конкурс но йылпумъянъёс. «Тулкым» ансамбль вормись. Кылзӥсьёс тужгес но синмаськизы «Сяська керттэт» кырӟанзылы. Ялан шуисько, кыӵе ке но, кытчы ке потӥськод ке, со калыклы выль тубат. Вот мон озьы малпасько, милемлы, дыр, со нош ик выль кыӵе ке но вамыш золгес, эшшо мудромгес, чеберзэгес кырӟан выльысь гожтыны, тыршыны азьпалан. Нырысетӥ интыын эшшо одӥг кырӟан. Кылзӥсьёс вылӥ дунъязы Вадим Дмитриевлэсь но Любовь Васильевалэсь ӵош быдэстэм «Кин янгыш» ужзэс. Соослэсь кӧня ке куараослы гинэ бере кылизы Алёна Тимерханова, Николай Анисимов, Иван Котельников но Андрей Корнилов. «Ой, сюлэмы» кырӟан кыкетӥ интыын. Ну, со туж сюлмэ пыӵамын кырӟан, и вераны ке, со уже тодмо ни вал калыклы. Солэн кык турлы форма гурез но вань, но ми быръим тазэ. И куке нырысьсэ мон кылӥ кырӟан, со асьмелы сюлмамы пыӵаз. А куке кырӟась ачиз сюлэм пыртӥз, ортчытыса со кырӟанэз кырӟа, калыклы ярам кулэ дыр. Егитъёслы нимысьтыз номинация вал. «Баушоу» радиопроект аслэсьтыз вормисьсэ быръиз. Со Алексей Пикулев, «Шунды уг шунты» ужаныз. «Арлэн кырӟанэз» вожвылъяськон егит кырӟасьёслы но сцена вылэ потыны луонлык сётэ. Елена Плотникова, Вероника Ваулина, «Иворъёс». Туннэ понна та вал берпуметӥез ивортонмы. Ӟеч луэ.